Parlamentu Nasionál apela ba públiku atu evita utiliza telemóvel bainhira kondús karreta ka motorizada iha dalan públiku. Segunda-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o ida-ne'e liga ho akontesimentu kazu na'ok telemóvel ne'ebé halakon joven feto ida nia vida iha área Pantai Kelapa, domingu loron 7 fulan Juñu tinan ne'e, kuaze iha tuku 7 kalan oras Timor-Leste. Nia observa, dala barak ema kondús motorizada, maibé telemóvel mós iha liman, ka sena iha kapasete leet, portantu ohin loron kriminalidade iha rai-laran akontese barak, tanba iha oportunidade. Nune'e hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, nia husu ba motorista sira atu evita utiliza telefone iha motór leten, hodi labele provoka dezastre. Aleinde ne'e, nia parte mós husu ba polísia tenke toma medida ba situasaun sira-ne'e ho sériu, bainhira kaer kona fó sansaun. I o último pedidu ha'u-nian, bainhira funsionárius, deputadus, kuandu kaer karreta labele uza telefone iha liman. Iha kazus foin lalais ne'e, ema hadau telefone tanba sá? Ita às vezes kaer motór ho telefone iha liman. Ou lae sena iha kapasete. Monu mate. I iha ona vítimas. Ohin loron kriminalidade iha ita-nia rain tanba ita mak permite. Porquê que não para kuandu atu telefone? Hanesan mós motoristas, evita utilizar o telefone. Ita bele provoka dezastres. Mas ha'u hanoin fila ba ita ida-idak, ita-nia kódigu estrada ninian permite que a polícia tome medidas. Komisaun B, liuliu ha'u husu para fó hanoin polísia tránzitu, ohin loron ita haree CCTV iha ne'ebé-ne'ebé. Kaer hetan, sansiona. Porque não é assim. Os cidadãos iha sidade laran presiza iha pás ho estabilidade ba ita hotu-hotu ninia vida. Ne'ebé dala ida tan, ospitál, ema la barak di'ak liu. É sinál katak a população está saudável. Mas infelizmente overload. Tanba sá, ita-nia fatin la to'o para ita barak bá toba iha ne'ebá. Ne'ebé dala ida tan, kuidadu ida-idak nia saúde, osan bele iha, mas saúde la di'ak, ita sei gasta osan hotu. Fernanda Lay mós husu sidadaun sira iha sidade Dili presiza kria pás no estabilidade, no respeitu ema hotu nia vida. Nune'e mós deputadu Mateus da Cruz Carvalho husu PNTL atu halo patrullamentu ba fatin sira ne'ebé risku ba krime, tanba ida-ne'e la'ós foin akontese, maibé beibeik ona. Entretantu, kazu Pantai Kelapa, polísia sei halo identifikasaun husi CCTV. Lembra fali katak, antes ne'e iha tinan 2024, kazu na'ok telemóvel ne'ebé akontese mós iha área Pantai Kelapa, hodi rezulta alin feto ne'ebé sei ho idade ki'ik lakon vida ho ninia inan kanek todan altura ne'ebá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.